Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi loweruka la Mulungu wachisanu wa nyengo ya Lent. Tikawerenga masiku athu lero ndi tsiku namba 34. Ndiye kuti tatsala ndi masiku 6. Mawa la Mulungu sitimaliwerenga kwenikweni ngati limodzi mwa njira ya Lent. So kuchokera lolemba limene likubwera kukafika la loweruka limene likubwera chigawo cha kummawa mpaka ma 3 4 5 tikuona kuti tatsala ndi masiku 6 eni. Komanso nangasina tikuyamba Mulungu woyera mawa ndikuti tikachotsako masiku atatu aja Easter Triduum, lachinayi loyera, lachisanu loyera, loweruka loyera, titha kutero literally kuti tili ndi masiku atatu kuti tisinkhesinkhe nyengo ya Lent yapindula zipatso zake. Mawu oyamba tsiku la lero akuchokera m'buku la mneneri Ezekiel mutu wa 37 ndime ya 21 kulekeza 28. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Catherine Basofo kuchokera ku St. Francis Parish, Kanengo mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane mutu wa 11 ndime ya 45 kulekeza 57. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a malembo oyera. Mawu a m'buku la Ezekiel mprofeti. Ezekiel mutu 37 ndime 21 kulekeza 28. Ine Ambuye chauta ndikuti ndidzawayitana Aisraeli kuchokera ku malo awo a ukapolo pakati pa anthu a mitundu ku mphepo zinayi ndi kuwabwezera ku dziko lawo. Ndidzawasandutsa mtundu umodzi m'dzikomo ku mapiri a Israeli, ndipo adzakhala ndi mfumu imodzi yokha. Sadzakhalanso mitundu iwiri ya anthu kapena kugawikana maufumu awiri. Sadzadziyipitsanso ndi mafano awo, ndipo ndi zinthu zina zonyansa, kapena ndi zochimwa zawo zina zilizonse. Ndidzawapulumutsa ku machimo awo onse, ndipo ndidzawayeretsa. Motero iwowo adzakhala anthu anga, ndipo ineyo ndidzakhala Mulungu wawo. Mtumiki wanga Davide adzakhala mfumu yawo, motero onsewo adzakhala ndi m'busa mmodzi. Adzatsata malamulo anga, adzamvera mosamala malangizo anga. Adzakhala m'dziko limene ndidapatsa mtumiki wanga Yakobe, kumene ankakhala makolo anu. Iwowo pamodzi ndi ana awo ndi zidzukulu zawo adzakhala kumeneko mpaka muyaya. Ndipo mtumiki wanga Davide adzakhala mtsogoleri wawo mpaka muyaya. Ndidzachita nawo chipangano cha mtendere. Chipangano chimenechi chidzakhala chawo mpaka muyaya. Ndidzawakhazikitsa ndi kuwachulukitsa, ndipo ndidzayika nyumba yanga pakati pawo mpaka muyaya. Nyumba yanga idzakhala pakati pawo. Ineyo ndidzakhala Mulungu wawo, ndipo iwowo adzakhala anthu anga. Apo anthu a mitundu ina adzadziwa kuti ine chauta Aisraeli ndimawasandutsa oyera, chifukwa chakuti nyumba yanga ili pakati pawo mpaka muyaya. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu mthenga wabwino monga adalembera Yohane oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yohane mutu wa 11 ndime ya 45 kulekeza 56. Ambiri mwa anthu amene adabwera kwa Mariya ataona zimene Yesu adachita ndipo adamukhulupirira. Koma ena adapita kwa Afarisi nakawasimbira zimene Yesu adachita. Apo akulu ansembe ndi Afarisi adayitanitsa bungwe lalikulu la Ayuda nafunsana kuti titani pamenepa popeza kuti munthu akuchita zozunzitsa zambiri. Tikamlekerera chomwechi anthu onse adzamukhulupirira,
ndipo Aroma adzabwera kudzationongera malo oyerawa ndiponso mtundu wathu. Koma mmodzi mwa iwo dzina lake Kayafa, amene adali mkulu wa ansembe onse chaka chimenecho, adawuza kuti inu simukudziwa kanthu konse ayi, monga inu simukuona kuti n'kwabwino koposa kuti munthu mmodzi afere anthu onse, m'malo moti mtundu wa anthu onse uwonongeke. Kwenikweni sadanene zimenezi ndi nzeru za yekhayi, koma popeza kuti anali mkulu wa ansembe onse chaka chimenecho, ankalosa kuti Yesu adzafera mtundu wa Ayuda, tsono osati kungofera fuko chabe, komanso kusonkhanitsa pamodzi anthu a Mulungu amene adabalalika. Kuyambira tsiku limenelo akulu aja Ayuda adayamba kupangana zoti amuphe. N'chifukwa chake Yesu sankayenda poyera pakati pa anthu, koma ankachokachoka napita dziko limene linali pafupi ndi chipululu cha mudzi wina dzina lake Efereimu, ndipo adakhala kumeneko pamodzi ndi ophunzira ake. Chikondwerero cha Pasaka chija chitayandikira, choncho anthu ambiri ochokera ku midzi adapita ku Yerusalemu kukachita nawo mwambo wakudziyeretsa Pasaka isanayambe. Ankafunafuna Yesu, ndipo pamene adasonkhana m'nyumba ya Mulungu adamfunsa kuti, kodi inu mukuganiza bwanji? Kodi monga iye uja sabwera ku chikondwerero kuno? Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Inu mukuganiza bwanji? Kodi iye uja sabwera ku chikondwerero kuno? Analitu kufunsana, possibly monong'ona mukuganiza bwanji sabwera iye uja, chifukwa anali kumsakasaka ndi cholinga chonena kuti amuphe. Amafuna Yesu osati pa zifukwa zabwino. Sabwera. Timansaka Yesu pa zifukwa zanji? Zifukwa zabwino. You seek Jesus because you are sick. You seek Jesus because you want promotion. You seek Jesus because you are passing through hell in life. You seek Jesus because you want money. Why do you go to prophets? Is it because you love God or you want miracles? Why do you go for mass? Is it because you love the church or mukufuna Ambuye pa zifukwa zolakwika? Lero pamene tikunena kuti ise tuleya liyaya, tuleya liyaya, tuleya liyaya Yerusalemu, onani tikubwera, ndi nyimbo yake. Tafika ku Yerusalemu kuja. Lenti yonse masiku onse lero tunena kuti ndi tsiku la namba 34. Masiku onse aja kuchokera tsiku la phulusa ine mneneri yowera amanena kuti osangong'amba zovala chabe, ng'ambani mitima yanu. Unali ulendo pita ku Yerusalemu, ndipo ku Yerusalemu ko tafika. Funso likhalenena kuti tayenda bwanji pa ulendo umenewu? Zochitika za Mulungu woyera umene tikuyamba mawa zitithandize kufika pa chimake pa zimene zakhala tikukonzekera. Anzathu apadzana monga tamvera m'malemba oyera, atafika ku Yerusalemu akuti amachita mwambo wakudziyeretsa, mwambo wakulapa machimo awo. Inu ndi ine tikulowa Mulungu woyera, tachita kale mwambo tisanakondwere chikondwerero cha Pasaka wakudziyeretsa. Ena amalapira ku Yerusalemu komweko. Yerusalemu wathu ndi chani? Holy Week. Let us find time, let us meet priests, let us confess, let us worship in sincerity. Mulungu oti tilandire madalitso ndumene Mulungu woyera. Inu amene simapita ku misa za mmawa, yesetsani pitani misa za tsiku ndi tsiku Mulungu woyera, mulandira madalitso, mupeza mtendere. Mmawa toyamba tikuona Ambuye Yesu akulengeza kuti tsopano ndatsala pang'ono kusonkhanitsa mtundu wanga. Aisraeli sadzakhalanso mtundu wogawanyikana. Aisraeli sadzakhalanso pakati pa mibado ya anthu ena. Adzakhala amodzi, adzakhala ndi m'busa umodzi. Chiyambi chonena kuti tatsala pang'ono kupeza lada yabwino yopezera chiyanjano, yopezera progress in life ndi unity. Zimene akutionetsa Ambuye Yesu. Remember what Pharaoh did. Pamene anafuna kuti Aisraeli achedwe kutuluka mu ukapolo, he had one way of dividing them. Amalola kuti Aisraeli azimenyana okhaokha. Funso litonena kuti kodi nyengo ya Lenti yandithandiza kuti ndiyanjane ndi anzanga ku ntchito, anzanga pa banja, anzanga kumphakati, anzanga mdziko, anzanga pa business. Ambuye Yesu akunena kuti akhale amodzi.
kodi kusala kwanga, kupunguza kwanga, ntchito za chifundo zimene ndagwira mnyengo ya Lenti zandithandiza kuti ndiyanjane ndi anzanga? Muthenga wabwino tamva mawu amene Kayafa, mkulu wa ansembe, nthawi imeneyo akuyankhula. Ndi bwino kuti munthu mmodzi amfe kusiyana kuti tiononge mtundu wa anthu. Akuti amangoyankhuliramo samadziwa kuti akuyankhula za uneneri. Iye amayankhula mwa chipongwe, koma Mulungu anatembenuza chipongwe chake kukhala choona. Ndi bwinodi kuti Ambuye afe kuti tonsefe tipeze moyo. Nthawi zina the evil we plot against others mosadziwa kapena modziwa koma mosadziwa kufunira cha Atate timakhala tikuwafunira ena chabe mwayi. We may plot kuti nzathu amuchotse pa ntchito, amuchotsani without knowing kuti iwe umamusemera tsogolo labwino akayamba business yake ndi kukhala yayikulu kuposa pamene iwe wayima. Mudzamufunira wina kumsemera zoyipa kuti banja lake lithe, banja linkutha nkusokonekera, mukapeza kuti kumene aliko mwamteteza mwina sakanatha kutenga matenda amene ena akutenga. Mukapeza kuti wina wansembe mwankambira zoyipa achoke parish, ukapita parish ina ukafika kumene kuja nkuyanjanitsa anthu nkukhala okhulupirira kuposa kale. Zimene mukupanga ngati mukuzipanga ndi mtima odena apeze mavuto, kumbukirani kuti Mulungu amatha kusintha maganizo au Kayafa nkuwapangitsa kuti akhale maganizo okomera anthu onse. Komatu maganizo au pandu makamaka mu chapter 11 chimene takhala tikupanga treat tinayamba ndi Ambuye Yesu akunena kuti ine ndine opereka moyo oukitsa anthu kwa akufa ndine. So pamene tikupanga conclude chapter 11 cha mthenga wa Yohane, funso likhanena kuti monga Ambuye Yesu akutitsimikizira kuti iye ndikuuka kwa akufa, which part of my life imene kusowekera resurrection ndi mbali iti ya moyo wanga pamene tikulowa ku Yerusalemu imene kusowekera Ambuye Yesu adandiukitsa kwa akufa? Tili ndi zofoka zosiyanasiyana, tili ndi mavuto osiyanasiyana, tili ndi kulephera kosiyanasiyana. Lero tipempha Ambuye moyo wathu umene tikuona kuti wakhazikika, wanyowa, moyo wathu waola, Ambuye Yesu pamene afika ku Yerusalemu autenge akaupachike pa Gologota ndi kutipatsa moyo watsopano umene tikuyembekeza la Mulungu limene likubwerali pokonzekera chaka cha Pasaka. Potsirizira tikuona nkhawa za bwalo lalikulu la Ayuda, the Sanhedrin, amene akunena kuti tikamulekerera munthu uyu chifukwa anthu ambiri akumutsatira, Aroma adzabwera nkudzawononga mzinda wathu, nkudzawononga kachisi athu. Pasi pa nkhawa zawo kunali kufuna kuteteza maudindo awo. Tsono ngati Aroma adzawononge kachisi, tsono ngati Aroma adzawononge mzinda wathu, business tidzapangira kuti, nsembe tizidzalandira kuti. Deep down concern yawo kunali kungoteteza mimba zawo. Nthawi zina timapweteka anthu osalakwa for the sake of personal glories. Tiyang'ane anthu amene timafunira zoyipa, anthu amene tapweteka. Chinthu chonse chimene timachita, is it for my sake of my interest or the common good? Ino anzathu andali mukamanena kuti mukumanga bridge, mukamanena kuti mukupanga chitukuko chakuti, mukamanena kuti tikupanga izi for the sake of the poor. Is it really for the sake of the poor or for the sake of personal glory and interest? Ineyo ngati wansembe ndikamanena kuti ndipanga chakuti, is it for the sake of the kingdom or for the sake of my personal glorification? Tapweteka anthu osalakwa mu dzina loti titeteze mayina athu. Pamene tilola tichauta akhale mbuye wathu ndi salimoyi tidzanena kuti anamwali adzavina mokondwa, achinyamata ndokalamba omwe adzasangalala, kulira kwawo kudzasanduka chimwemwe, ndidzawasangalatsa, ndidzawakondwetsa, ndidzachotsa chisoni chawo. Chauta lero akuti akufuna achotse chisoni chathu tikalapa machimo athu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.